Nyob zoo na, hmo no ua vas kawj rau ob tug muam na, ua vas kawj rau ob tug me nyuam khub rau nkawd na. Hmo no kuj yog nkawd lub hnub yug thiab, nws txiv yuav tau lub tsheb ua khoom plig rau nkawd, kuj ua plig rau lub tsheb na. Thaij phov, thaij phov nrog aib nkawd. Saib koj tsis nrog me nkawd thaij duab koj tiam sis noj khev. Koj tsis nrog phov nkawd. Neeb. Coob coob. Tam no yog cov txiv neej lawv twb noj mov lawm na, cov poj niam tseem tshuav kev tawm sab tom no. Laib xov, laib xov xwb, lawv yuav nyob laib xov na. Neeb, koj lub ne, koj lub ne. Ob lub tus. Coj kuv mus saib koj lub pais. Pais. Koj lub lub twg? Lub twg? Lub twg? Tau tes as, koj lub lub twg? Koj puas tau laib tshuab? Twb tsis pom koj tshuab ne. Ua, koj qis dhau, koj tsis. Tseem tshuav thiab Nqhais.